Icelandair sagði upp rúmlega 2000 starfsmönnum í dag. 95% af flugfreyjum félagsins missa vinnuna. Sorgardagur í íslenskri flugsögu, segir formaður flugfreyju félagsins. Stjórnendur ferðaþjónustu fyrirtækja boða frekari hópuppsagnir á næstu dögum. Þeir fagna nýjasta aðgerða bakka ríkisstjórnarinnar og segja hann koma í veg fyrir fjöldagjaldþrótt í greininni. Ofbeldismál gegn börnum sem rekja má beint til samkomubannsins eru nú á borði Barnahús. Búast má við fleiri tilkynningum heimilisofbeldi þegar hefðbundið skólastarf hefst á ný. Norski auðmaðurinn Tom Hagen var handtekinn í morgun fyrir að eiga þátt í morði eiginkonu sinnar. Ekkert hefur spurst til hennar í 18 mánuði. Hann neitar sök. Eigendur veitinga og öldurhúsa á Ítalíu krefjast þess að ríkisstjórn landsins endurskoði ákvörðun sína að þeir megi ekki opna aftur fyrir en 1. júní. Yfirgnæfandi meirihluta flugmanna og flugfreyja hjá Icelandair var sagt upp í dag. Forstjóri félagsins vonast til þess að meirihluti þeirra verði ráðin aftur þegar markaðir opnast að nýju. Stjórnendur Icelandair tilkynntu í dag umfang löngu boðaðra hópuppsagna hjá félaginu vegna COVID-19 farsóttarinnar. Þetta er rúmlega 2000 manns sem eru að fá því miður uppsagni nú í dag sem er við vorum með áðurinnirinn í þetta ástand hófst 3400 starfsmenn. Við sögðum upp 240 fyrir síðustu mánamót, ríflega 2000 núna og lang flestir þeirra starfsmenna sem eftir eru þá í hlutastörfu núna. Alls sagði félagið upp 421 flugmanni og samkvæmt heimildum fréttastofu eru þá 26 flugmenn eftir hjá félaginu. Þá var nær 900 af 940 flugfreyjum sagt upp störfum. Já, þetta er 95% af okkar félagsmönnum sem starfa hjá Icelandair sem eru að missa vinnuna í dag. En þetta er mikill sorgadagur í íslenskri flugsögu. Guðlaug segir að í ákvæðum kjarasamninga sé alveg skýrt hvernig staðið skuli að þessum uppsögnum. Það farið er eftir svo kölluðum starfsaldurslista við hópuppsagnir, þannig að eftir sitja þeir með mestan starfsaldur og mestan starfsreynslu. Í aðgerðapakkanum sem ríkisstjórnin kynnti í dag felst að ríkissjóður tekur að sér að greiða drjúan hluta launakostnaðar á uppsagnarfresti og þar með drjúan hluta þess kostnaðar sem fylgir þessari hópuppsögn Icelandair. Bogi segir að það hafi þó ekki haft mikil áhrif á umfang uppsagnanna. Hann hafi eitthvað að segja með útfærsluna en ekki fjöldan því miður þá blasti þetta við að við urðum að bregðast við með þessum hætti vegna þess að við erum að fljúga mjög lítið. Og við vitum ekki hversu lengi það verður þannig, en þessi aðgerðapakki skiptir miklu máli fyrir okkur fjárhagslega, það er ekki spurning. Bogi segist ekki vilja skjóta á hver kostnaður ríkisins vegna uppsagna Icelandair verði, en tölur á bilinu 6-9 miljardar króna hafa heyrst. Bogi bindur vonir við að stór hluti þeirra sem sagt var upp í dag snúi aftur til starfa hjá félaginu. Við vonumst að sjálfsögðu þess, þetta er allt saman frábært starfsfólk og þegar landið fyrir aftur að rísa og markað er að opnast og þá ætlum við að vera í stakkbúin til að stökkva til og þá þurfum við fólkið aftur vonandi flest og við vonumst til þess að það gerist fyrir en síðar. En því miður getum við ekki lofa neinu á þessum tímapunkti hvenar og hvernig það muni gerast. Ríkisstjórnin kynnti í dag næsta aðgerðarpakka til að bregðast við áhrifum koronaveiru faraldursins. Magnús Geir Eyjólfsson, þú hefur fylgst með þessu máli í dag. Var eitthvað sem kom á óvart í kynningunni í Safnahúsinu? Í sjálfum sér ekki. Þetta er ýmist framlíking á aðgerðum sem þegar voru í gangi eða aðgerðum sem búið var að kalla eftir. Forsætisráðherra segir þetta beint framhald af pakkanum sem var kynntur í síðustu vikum og hafði sætt nokkur í gagnrýni, einkum meðal ferðaþjónustu fyrirtækja. En við skulum sjá hvað var í pakkanum sem var kynntur hér í Safnahúsinu í dag. Aðgerðirnar sem ríkisstjórnin kynnti í dag eru í þremur liðum. Í fyrsta lagi verður hlutabótaleiðin sem átti að falla úr gildi þann 1. júní framlengd til 31. ágúst. Þann 1. júli hækkar lágmark starfshlutfall leiðarinnar úr 25% í 50% og skilyrði fyrir þáttöku verða endurskoðuð. Reglur fjárhagslega endurskipulagningu fyrirtækja verða einfaldaðar, þannig að fyrirtæki komast í skjól meðan verið að meta stöðu þeirra. Þriðja úrræðið umfangsmest, en þar geta fyrirtæki sótt stuðning úr ríkissjóði til að greiða hluta launakostnaðar og uppsagnarfresti, alltaf 633.000 krónur á mánuði í alltaf 3 mánuði, auk orlofs. Þetta nær til fyrirtækja sem hafa orðið fyrir að minnstakosti 75% tekjufalli og sjá fram á áframhaldandi tekjufall út þetta ár. Stjórnvöld áætla að fjórðungur fyrirtækja hafi orðið fyrir slíku tekjutapi
og verður hámarkshlutfall stuðnings ríkisins 85%. Gerði krafa að starfsmenn eigi forgang að störfum þegar starfsemi hefst að nýju og að þeir haldi tilteknum áunnum réttindum. Þessi leið verður í boði frá 1. maí til loka september. En það eru þetta heilmikil vinna eftir ennþá. Þá eftir að ljúka við frumvarpssmíð, þá eftir að eiga heilmikið samtal við ýmsa aðila og í kjölfarið ætti þetta komin í þingið svona þegar maí byrjar. Og ég er mjög ánægður að okkur skyldi takast að setja saman hérna aðgerðir sem að núna verða þá kynntar í frumvarpum þannig að við svörum þeirri stóru spurningu hvað á að taka við. Ráðherrarnir segja að þótt þetta séu almennar aðgerðir þá muni þær nýtast ferðaþjónustu fyrirtækjum sérstaklega. Fyrirtækjum sem sjá jafnlega fram á tekjuhrun út þetta ár. Við leitum við bara hjá forsvarsmönnum nokkurra fyrirtækja í dag. Við sjáum fram á það að þau kosta okkur gríðarlega fjármuna að fara í uppsagnir. Og eins og staðan er núna þá sjáum við ekki fram á nein viðskipti næstu mánuði. Þannig að við höfum þurft að grípa til uppsagna. Þannig að þetta hjálpar okkur gríðarlega við það og við erum eiginlega bara félagi falli. Kynnitferðir eru með 320 starfsmenn og gera ráð fyrir því að þurfa að segja upp 150. Hluti starfa fyrirtækisins er ekki ferðaþjónustu tengdur og mun halda áfram, en Kynnisferðir sjáum að hluta almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Björn segist búin undir það að ferðaþjónustan taki ekki við sér fyrir áramót og því geri aðgerðir ríkisstjórnarinnar gæfu muninn. Já, skiptir algjörlega öllu máli og bara frota í þessum hugmyndum við gert ráð fyrir að okkar starfsmenn muni eiga forgang til vinnu þegar þetta fer aftur á stað. Það er auðvitað það sem við sjáum í þessu, við viljum auðvitað halda þessu fólki en bara félagi getur það ekki þegar að tekjurnar að dregja saman 98%. Hvalaskoðunar fyrirtækið Elding með 50 starfsmenn og mun þurfa að segja upp langflestum. Framkvæmdastjórinn segir vissan létti að vera búin að fá svör og úrræði. Hún hafi ekki séð fyrir sér að geta haldið fólki í vinnu næstu mánuði án þess að hafa fyrir það nein verkefni og án þess að hafa tekjur. Að sjálfsögðu erum við ánægð með þetta. Þetta er alveg risastór pakki sem að ríkið er að koma með. Og töluvert mikið léttir yfir okkur svona með hvernig ástandið var í síðustu viku. En að sama skapið er ég aðeins svona sorgmætt að að þurfa að segja fólkinu upp. Ég var að vona að ég geti haldið einhvers konar ráðningarsambandi við þau. Svo ég myndi ekki missa þau í burtu en þetta er að sjálfsögðu kannski eina úrræði sem er eitthvað viti í eða hvað við að segja að að því við vitum raunverulega ekkert hvað verður. Rannveig segist vonast til þess að geta ráðið alla aftur eftir 3 mánuði en mikil óvissa sé þó hvenær ferðaþjónustan taki við sér aftur. Það fari allt eftir því hvernig faraldurinn muni þróast. Hún segist vonast til þess að þessar aðgerðir nægi sem flestum ferðaþjónustufyrirtækjum til að komast fyrir vind í þessu ástandi. Við viljum náttúrulega helst að enginn fari gjaldþrot og við verðum tilbúið með ferðaþjónustuna þegar allt verður fullt aftur. Íslandshótel reka 17 hótel víðs vegar landið. Öll nema eitt er nú lokuð en framkvæmdastjórinn vonast til þess að geta haldið 7 hótelum opnum í sumar, einu í Reykjavík og 6 út á landi sem sinni íslenskum gestum. Hann er sáttur við aðgerðirnar sem kynntar voru í morgun. Já, ég verð nú að segja kannski að sumu leiti voru þessar aðgerðir að mörgu leiti kannski stærri og meiri heldur en ég var svona búin að búa mig undir, sérstaklega eftir pakka númer 2 sem var svona ákveðin vonbrigði. Þannig að það er kannski ekki beint mikið léttir en það er svona meiri vissa núna. Davíð vonast til að fá íslenska gesti á hótelin í sumar. Þótt að breyti ekki stóru myndin í rekstrinum muni það hjálpa til við að halda störfum. Hann neyðist til að segja upp 230 af þeim 530 sem starfa hjá fyrirtækinu. Og hvernig er hljóði í fólkinu þínu? Það er auðvitað, fólk virðist auðvitað sjálfsögðu skilja stöðuna en það er óttaslegið að sjálfsögðu og en það skilur þetta. Þannig að þetta er, en samt er þetta alltaf vont. Þetta sögðu atvinnurekendur í dag og hjá mér er fulltrúi þeirra, Halldór Benjamín Þorbergsson. Halldór, svara þetta eitthvað kalli að það er að gera meira? Ég sagði í dag að með þetta þessar aðgerðir koma á hárréttum tíma núna fyrir mánaðamót. Það var farið að gæta talsverðar óþreyju, sérstaklega innan þeirra greina sem hafa séð fram á nær algjört tekjufall í starfsemi sinni sem eru þá ferðaþjónustan og tengdar greinar. Ég átti fund með mörg hundruð aðilum í ferðaþjónustu í dag í gegnum svona vefforrit og það er alveg ljóst að svona heilt yfir munu þessar aðgerðir ganga mjög langt til þess að koma til móts við þá fordæmalausu stöðu sem að þessir atvinnurekendur eru í. Til er að það sé mörg fyrirtæki sem þurfa að nýta sér þá leið að láta ríki borga hluta af launum starfsmanna og uppsagnarfresti eða með öðrum orðum verða fjöldi uppsagna um mánaðamótin.
Því miður tel ég einsýnt að fjöldamargir þeirra sem að verið hafa á hlutabóta úrræðinu undanfarnar vikur, sjáum við á örfáum vikum, af 35.000 manns farið á hlutabótaleiðina og þar af 14-15.000 beint í ferðaþjónustu. Því miður tel ég líklegt að það verði mikið uppsagnir núna þessi mánaðamót og næstu og eins öfugsnúið og það kann að hljóma á þessari stundu þá eru þessar uppsagnir engu að síður nauðsynlegar til þess að standa vörð störf framtíðarinnar þannig að þegar að þessari óværu linnir þá verði fyrirtæki hér í stakk búin til að veita kröftuga viðspyrnu og styðja við hagkerfið til framtíðar. Drífa Snædal, forseti ASÍ, hér hjá okkur líka. Drífa, hvernig kemur þetta við launafólk? Það var mjög mikilvægt að fá þetta núna, þar að segja framhald á hlutabótaleiðinni, þannig að fyrirtæki og starfsfólk gætu tekið ákvörðunum á framhaldandi samning eða ekki. Það skiptir líka máli að það séu greidd laun í uppsagnarfresti að því við vitum það að einhver fyrirtæki þurfa á því að halda og fólk er þá ekki í vistaböndum og meðan í ráðningarsambandi ef svo ber undir. Það sem skiptir endur öllu máli í þessu að við erum búin að tryggja það að vera samráð við okkur ráðaframhaldið og það skiptir höfu máli hvernig þessu útfærsla verður. Það skiptir líka máli að þetta gengur ekki á annan rétt til atvinnuleysisbóta og við erum búin að fá úr því skorið að svo verði ekki. Það mistu 2000 manns vinnuna hjá Æslandi er í dag. Þið sendið frá okkur yfirlýsingu þar sem þið segja það með ekki nota kreppuna til að þrýsta niður launum. Stutt svar, óttist þið það? Við óttumst það alltaf í svona ástandi. Það eru lausir kjarasamningar og flugfreyjur. Núna er það okkar verkefni að verja kjörin eins og nokkuð kostur er og launafólk á Íslandi nú að taka á sig gríðarlegan skell nú þegar í lækkunni yfirvinnu og hlutastörfum svo ekki komið til frekari kjaraskerringa. Takk fyrir það Drífa og Halldór Berjamín. Við ætlum að setja gott héðan en Sigríður Dögg Auðunsdóttir er niður á þingi með tveimur á formönnum stjórnarandstöðuflokkana. Já, stjórnarandstaðan hefur einna helst gagnrýnt í gegnum þetta ferli allt, alla þessa aðgerðarpakka, hafa ekki fengið að koma að borðinu varandi þær ákvarðan sem teknar hafa verið. Það hefur líka verið gagnrýnt að ekki hafi verið gert nóg fyrir ferðaþjónustan, en Sigmundur, er þetta nóg sem var kynnt í dag? Það er allavega ánægilegt að sjá að þessi gripi til raunverulegra aðgerða og þetta sýnir okkur það að gagnrýni virkar. Það sem vantaði kannski eftir fyrsta aðgerðapakkan var gagnrýni og raunveruleg lýðræðisleg umræða. Núna var þetta mikið gagnrýnt hjá þeim síðast og ríkisstjórnin greinilega taldi sig þurfa að bregðast við því að því marki að þau kynna allt í einu tillögur án þess að hafa einu sinni náð að kynna það fyrir þingflokkunum sínum. En fínt, aðalatriði það að það sé brugðist við þó að ég geti gagnrýnt eitt og annað í þessum tillögum. Tekur undir þetta, Þorgeir? Já, ég tel þetta hafa verið mjög mikilvægt skref og ég fagnaði sérstaklega einmitt að ríkisstjórnin brást hratt við. Þetta var frekar slappur pakki sem var kynntur í síðustu viku og mánaðamótin þau hafa ekkert horfið þau eru í þessari viku og menn máttu búast við því að það þyrfti að bregðast strax við. Þannig að já, ég er til þessi skref hafa verið mikilvæg og þau eru jákvæð. Vissulega er það þannig að útfærsla er eftir. Það eykur óvissu og við í Viðreist við munum leggja mikla áherslu á það að leikreglurnar verði almennar, það verði skýrar og það verði gegnsæir. Kallar eftir einhverju frekari aðgerðum? Já, það er náttúrulega þörf á miklu frekari aðgerðum og við með þess að kynntum í morgun Miðflokkurinn og okkar eigin neyðar aðgerðapakka. En látum það liggja á milli hluta í bili, ég heldur reyndar hann sé miklu betri en það sem var kynnt hjá ríkisstjórninni. Það sem ég var áhyggjur af er það sem Þorgerður nefndi sem er óvissan. Því að nú sjáum við að næstu í 6 vikum eftir að fyrsti aðgerðapakkinn var kynntur, þá er ekkert að gerast með stærsta málið í þeim pakka, brúarlánaleiðina. Það er ekki búið að finna út í hvernig það verið gert eða hvort það gerist yfir höfuð. Og það er ágefnið núna þegar þau segja að þau sé að kynna hérna aðgerðir en viti ekki alveg með útfærsluna. Hættan er svo að þetta gerist of seint of hægt. Finnst ykkur að ríkið hefði þurft að grípa til einhverja sérstakara aðgerða gagnvart Æsland er nú 2000 manns sem var sagt upp í dag og staðan mjög svona óviss? Já, þetta er mjög erfiður dagur og hugur minni hjá öllu starfsfólki Æsland er. Ég tel einmitt að þessi leið og þess vegna fagna ég því að ríkisstjórnin steig þetta afgerandi skref. Þetta mun hjálpa Æsland er mjög mikið, hvort að það er nóg það mun koma í ljós. En mér við skipta máli, þetta er mjög mikilvægt fyrirtæki fyrir okkur Íslendinga og við hljótum að þurfa að standa
standa með fyrirtækin og í dag eins erfiður og hann var að þá voru þessar aðgerðir ríkisstjórnar til þess að hjálpa. En varðandi það hvað er eftir síðan, ekki bara út af Icelandir, það er margt sem á eftir að gera og ég vil nefna sérstaklega til að mynda sveitarfélögin. Þau standa svolítið eftir meðan allar aðrar Norðurlandaþjóðir hafa komið með skýra aðgerðapakka gagnvart sveitarfélögum til þess að verja ekki síst nærþjónustuna og þeir sem minnst mega sín. Varðandi Icelandir, sko, það eru þetta ákveðið áhyggjuefni að eins og staðan er núna þá sé helsta framlag stjórnvalda til Icelandir að styrkja fyrirtæki til að segja upp fólki. Og jú, það hjálpar fyrirtækinu en maður hefur eins og Þorgerður áhyggjur af meira en 2000 manns sem hafa misst vinnuna í dag og helsta framlagið frá stjórnvöldum er að veita fyrirtækinu hvata til að geta sagt fólkinu. Takk fyrir þetta og við segjum svo lokið hérna frá Alþingi en fjöllum áfram þetta í kvöld fréttum okkar klukkan 10. Já, takk fyrir það Sigríður Dögg. Og áður en við hverfum alveg frá þessu málefni þá má minna á að það verður líka fjallað þetta mál í Kastljósinu því þar verður rætt við Þórdísi Kolbrúnu Reykfjörð Gylfadóttur ferðamálaráðherra aðgerðir ríkisstjórnarinnar strax á eftir íþróttum og veðri. Norski viðskiptajöfurinn Tom Hagen hefur verið handtekinn grunar að hafa átt þátt í dauða eiginkonu sinnar sem fyrst var talið að hefði verið rænt. Hún hefur verið horfin í 1.5 ár. Anne Elisabeth Hagen hvarf í október 2018 frá heimili þeirra hjóna í Lörenskog í útjaðri Oslo. Fyrst var talið að henni hefði verið rænt en í fyrra sumar beindist grunur að eiginmanninum, milljónamæringnum Tom Hagen, stofnanda raforkufyrirtækisins Elkraft og eins ríkasta manns Norex. Í morgun boðaði svo lögreglan í Austur Noregi blaðamannafund. Öst politidistrikt har í dag pågrepe Tom Hagen sikta for drap eller medvirkning til drap på sin kone Anne Elisabeth Hagen. Á heimili Hagen-hjónana fannst illa skrifuð krafa lausnargjald. Politiet nú av den oppfatning at det ikke har skjedd en bortføring. Og at det derfor heller aldri har vært en reell forhandlingsmotpart eller en intensjon om reelle forhandlinger. Politiet mener med andre ord at saken bærer preg av en tydelig, planlagt villedning. Áhersla lögreglunar nú að komast að því hver þáttur Tom Hagens í hvarfi Anne Elisabeth sem og að finna hana sjálfa, en talið fullvíst að hún sé látin. Lögmaður Hagens sagði við norska ríkisútarpið að neitaði staðfastlega að eiga nokkurt þátt í hvarfi eiginkonu sinnar. Engin COVID-sjúklingur lengur á gjörgæslu hér á landi. Þrír greindust með sjúkdóminn í gær og voru þeir allir í sóttkví. Engin dæmi eru að fólk hafi smitað aðra eftir að hafa batnað. Tvö tilfelli greindust á Vestfjörðum í gær og eitt á höfuðborgarsvæðinu. Alls hafa 1795 greinst með sjúkdóminn. Hátt í 1700 batnað. Við erum auðvitað að sjá svona stök tilfelli og reiknum með að það verði þannig áfram. Síðan eru afar ánægileg tíðindi dagsins að það engin sjúklingur lengur á gjörgæslu. Það útskrifaðist sá síðast í morgun á Landspítala. Í Færeyjum og Suður Kóreu eru fregnir að fólk sem hafi batnað af sjúkdónum hafi smitast að nýju. Engin dæmi um slíkt hér. Það hefur engin smitast aftur svo vitað sé á Íslandi. Auðvitað koma alltaf upp einhverjir síðbúnir fylgikvillar þegar eftir alvarlega sýkingu og náttúrulega kannski einna helst að það að fólk geti slegið þess niður þegar það fer aftur á ról en oftast það mjög skammvind. Svo gerist það líka að fólk getur náttúrulega fengið aðra sýkingu ofan í þess og oftar það bakteríusýkingar. En þið eru ekki að taka sýni aftur til þess að athuga hvort að veiran sé endist að? Nei, við höfum ekki gert það. Það þó hins vegar þannig að D-Code hefur boðið semst sjúklingur sem hafa jafnað sig að koma í rannsók þar sem verið að mæla meðal annars mótefni og þá hafa þeir því samhengi tekið strok og einstakasinnum hefur það komið aftur jákvætt sem ekki skrítið þannig bara verið að mæla möguleg niðurbrotsefni, veirunar eða eitthvað svoleiðis og það ekkert sem bendir til þess að þessi hópur fólk sé smitandi, það eiginlega alltaf einkennalaust og við höfum ekki sett þetta fólk aftur í einangrun og það hefur ekki borið á neinum smitum frá þessum hópi fólks. Fyrstu mál ofbeldis gegn börnum sem rekja má beint til samkomubannsins eru komin inn á borð Barnahús. Barnaverndarstofa býst við að málunum eigi eftir að fjölga þegar skólar verða opnaðir aftur. Þekkt að heimilisofbeldi eykst á óvissu tímum. Eitt af því sem gerist í svona árferði eins og núna að menn verða svo ofboðslega máttvana gegn því hverju þeir hafa stjórn á í sínu lífi.
þá grípa þeir til þess með örþefaráðum að hafa stjórn á einhver öðru. Samkvæmt nýjum tölum ríkislögreglustjóra hefur heimilisofbeldi aukist 10% frá því að koronaveirufaraldurinn braust út. Tvær konur hafa verið myrtar á heimilum sínum og leggur grunur á að málin séu heimilisofbeldismál. Fleiri tilkynningar hafa borist til barnaverndarnefnda en í venjulegu árferði og barnahúsi hafa borist mál sem rekja má beint til samkomubannsins. Það sem er börn er að greina frá ofbeldi og það er engin saga eða grunur ofbeldi fyrir samkomubanni. Þannig að það er bara algjörlega nýtilkomið. Já, þetta er bara detta inn á borð nefndana og barnahús þessa dagana. Heiðabjörg óttast að þegar skólarnir byrja aftur 4. maí eigi tilkynningum eftir að fjölga en frekar þegar börn greini frá aðbúnaði sínum í samkomubanninu. Já, við vitum það bara að þegar að álag eykst á heimili, þegar að kvíði eykst, þegar að óvissa eykst, þegar að koma fjárhagsáhyggjur, þá eru auknar líkur á ofbeldi og auknar líkur á vanrækslu inn á heimilinu. Og nánar er fjallað heimilisofbeldi í skugga koronaveirufaraldursins í Kveik í kvöld. Veitingamenn á Ítalíu eru ósáttir við að fá ekki að opna dyrnar fyrir 1. júní. Eigendur 75.000 veitinga og öldurhúsa hafa efnt til mótmæla og vilja að ríkisstjórnin endurskoði ákvörðun sína. Útgöngu og samkomubann hefur verið í gildi á Ítalíu frá 8. mars. Faraldurinn hefur verið í rénun að undanförnu og á mánudag geta sum fyrirtæki hafið starfsemi sína á ný. Ekki má þó opna veitingastaði, bari eða nætuklúba fyrir en 1. júní. Eigendur 75.000 slíkra staða hafa tekið höndum saman til að mótmæla þessu. Biðin sé einfaldlega of löng. Salute senza soldi è una mezza malattia. Quindi chiediamo di accendere l'attenzione sui nostri problemi. Stasera accenderemo le luci perché accendono l'attenzione sui problemi dei nostri dipendenti che non hanno avuto ancora la cassa integrazione. Una soluzione definitiva per gli affitti, per le locazioni. Tutti parlano anche di utenze, ma quando, come, perché? Þessir krafist að stjórnvöld endurskoði ákvörðun sína og leyfi eigendum að opna dyr veitingastaða á ný. Þar sem farið verði eftir sóttvarnareglum. Í Toskana héraði er verið að safna saman lyklum að veitingahúsum sem stendur svo til að afhenda borgarstjórum í héraðinu á morgun. Questa in effetti è una piccola parte di una raccolta delle chiavi. La nostra preoccupazione è quella relativa anche ai nostri dipendenti, soprattutto per la sopravvivenza nostra, ma anche di tutta la filiera. Og þá þarfum við að líta til veðurs. Á morgun er áfram útlit fyrir hæglætisveður allt land, sólskin og hægan vind. En undir kvöld hvessir aðeins og þykknar upp við norðurströndina og kólnar talsvert aðra nótt. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og þar hann Haukur Harðarson sem með íþróttirnar í kvöld. Formaður KSÍ segir aðgerði UEFA í gær ekki snúast auka innspýtingu, heldur aðgang að framtíðar tekjum KSÍ. Stíga þurfi varlega til jarðar varðandi notkun á fénu. Formaður læknasamtakanna í Japan segir bóluefni gegn COVID-19 forsendu þess að hægt verði að halda Ólympíuleikana í Tókíó á næsta ári. Og tímabilinu í frönsku úrvalsdeildinni í fótbolta var aflýst í dag. Franska deildin því sú fyrsta af 5 stærstu fótboltadeildunum í Evrópu til að leggja upp laupana. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Icelandair sagði upp rúmlega 2000 starfsmönnum í dag, 95% af flugfreyjum félagsins missa vinnuna. Sorgardagur í íslenskri flugsögu, segir formaður flugfreyju félagsins. Stjórnendur ferðaþjónustu fyrirtækja boða frekari hópuppsagnir á næstu dögum. Þeir fagna nýjasta aðgerðarpakka ríkisstjórnarinnar og segja hann koma í veg fyrir fjölda gjaldþrot í greininni. Ofbeldismál gegn börnum sem rekja má beint til samkomubannsins eru nú á borði barnahús. Búast má við fleiri tilkynningum heimilisofbeldi þegar hefðbundið skólastarf hefst á ný. Norski auðmaðurinn Tom Hagen var handtekinn í morgun fyrir að eiga þátt í morði eiginkonu sinnar. Ekkert hefur spurst til hennar í 18 mánuði. Hann neitar sök. Eigendur veitinga og öldurhúsa á Ítalíu krefjast þess að ríkisstjórn landsins endurskoði ákvörðun sína að þeir megi ekki opna aftur fyrir en 1. júní. Þessu fréttatíma lokið og það komið að íþróttum, veðri og kastljósi. Við minnum líka á Kveik sem hefst klukkan 8. Fréttir verða svo á sínum stað klukkan 10 í kvöld. Verið sæl.